Kardom donmarli atum, pini ke nanglitum aphan ason ason alam nangkethanji aphan kali. Pini ke lake isi birta kelangno asonlo. Ne penang an YouTube keklem ajak dinglo. Penang an atum nangkesupport atum dopiklo. Ne fans lapen ke nephan ning nangkachingsam atum sitame dopiklo. Video akeme keme, lam kethan kemesen kemesen a-video kevan thek pen apot penang an bang suri suri amonit atum ning nangkachingsam atum sitame dolo neliphan. Sitame non penang an angdeng nangledun-et pen neli non neli YouTube channel che-delete nangkok. Athe neli hem, neli pei, neli po atum nangchekroidundedetlo. YouTube pen ko-ansi longpo, YouTube pen ko-ansi reng-ipo, lahai pen ajoksi neliphan non YouTube ahin abang nangsupport dundedetlo, neli YouTube account sitame delete nangkokpo. Kecharli anatthu le che-focus non lahai pen penlo, lapen ke kaprek kaprek asonlo, lasi neli YouTube channel che-delete le aphrang nanglitum kadokave aphan nangchethan tekanglo. Channel hack det ma, mate channel henodak ma, lahai nangtum mathadetji pu pen ajoksi neli nangtum aphan non kadokave aphan sitame laso video along nangchethan tekanglo. Neli YouTube channel abang ke delete nangkokpo mate keklem ington nangkokpo. Athe neli hem atumsi kekroikredetlo pen apot neli labang ke patepik un-edetlo. Neli delete nangkokpo labang ke. Ne YouTube keklem ingtonkoklo pusitame ne penang an YouTube ahin knowledge dolo, penang an kethek pon do. Lasi komane kethekthe kachinine adim an neliphan arju tame neli YouTube ahin klemkledet pusitame neli nanglitum aphan nangthan ponji, nangrapdunji. Neli methang mata asap ning oilo, athe penang an angdeng an ledunlo. Sita methang mo future aphan ajoine neliphan YouTube ahin abang keklem nangpa-ington nangkoklo. Nanglitum matha nangne, ning bi nangne, laso Klarbong Good Life adim ke komane amonit vangthupo, nanglitum aphan lapuson neli son thakthak lam keme, kaprek kaprek motivational awareness lapen ke kaprek kaprek ason nangkethanji abangphu nangvangpo, ansose kaprek kaprek thekser atum vangpo. Lasi nanglitum matha nangne, neli le YouTube keklem ingtonkoklo pusitame. Lasi kadokave aphanta neliphan lapu-an angdeng nangkepaledun apot, thank you so much. Pini pen ke theklonglelo ilitum. Neli sitame delete nangkokpo pen ajo. Pini ke date ko-anlo, April 1 dei. Lasi labangso arni lake April Fool Day pusi bang atum kipupu. Lasi neli sitame kosonlo, April Fool Day lo pon ta asap ne subscriber atum aphan prekjak ason than nangji ma laho pusi neli mo pen matha, lasi neli sitame YouTube account delete petpo pu pensi nangtum aphan nangpachobai ponpo pulo, lasi neli sitame pini ke April Fool Day lo pon neli kepachobai lake. Neli hem atum nangchekroidunde pulo ke athangta kali, ave neli klemji lapen ke ingtonte. Lasi nangtum matha nangne, pini ke April Fool Day pusi neli nangtum aphan just emotional mate nangtum aphan ko-an nangchinghon doji ne lahai nangkepu chot. Neli real abang ke delete le mumbo ta, neli lake neli mo ne saru ne sopo ne su do tangte la-an tame labangso account ke pareng verpo. Lasi April Fool Day kardom kadokave aphanta. Lasi pini neli delete le, delete le lake. Nangtum ning bi nangne, matha nangne, ning bi nangne, mathari asap ta delete le. Klarbong Good Life along kaiketa nangtum aphan jumesen jumesen motivational awareness lapen ke life lesson video nangtum aphan nangvanpibomji. La-an helo pini video ke April Fool Day kardom lapen ke lasi la last lo, nangtum ning thenon neli channel delete le. Lake just nangtum aphan isi nangkapachobai a-video April Fool Day. Lake la-an helo.